Standvastig Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Standvastig Radio. Sabi, sabi. Rare kuiten. Lamba, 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 yeah. Nederland heeft mooie huizen, duizenden huizen, man. Toen, mooie huizen, maar je hebt ook heel veel huizen. San kowru echt, hoor, in Holland, zonder verwarming. Kachel no e du en. Meneer Ronald Hooghart, dat nou een politicus, hoe moet ik het zeggen? Hij is DNA-lid namens de NDP in de Nationale Assemblee, Nationale Democratische Partij. Dat is de partij die hij vertegenwoordigt in de assemblee. Hij was ooit een bondsvoorzitter. Waarschijnlijk is hij nog altijd voorzitter van de bond, maar ik hoor hem niet meer. Hij is voorzitter van centrale van Landsdienarenorganisatie CLO. Maar het is een, hoe noem je dat? Een tijger zonder tanden geworden. Maar gisteren was hij fel in het nieuws en hij haalde echt naar VHP, dat VHP de helft van Suriname zou bezitten, dat VHP de koers bepaalt. En voor zover ik weet zijn de meeste assembleeleden en de officiële leden van VHP heel netjes. Dus die gaan niet reageren. Maar daarvoor hebben ze Henk Pandey Pupa. En dan gaat Pupa wel reageren als je iets zegt wat niet klopt. Pupa, fa e go? Ja, pa, rustig, rustig, papi. Mi de rustig. Lobi, lobi nanga odi. Lobi nanga odi. Hey, san Hooghart e taki VHP? Dus dan na so den man VHP furu a heri Sranan? So, na wan gevaarlijk mooi vraag, jongen. Mi breiti gevaarlijk. Meki den libisma arki bun. Hooghart na wan man di na hersen. A abi wan hersen san no e functioneer. A man disi ben de na NPS, dan a man no feni en drai drape, dan a man lon gwe na NDP, dan a man de drape. Bifo dati dan a man ben kosi Bouta bun, vies en vuil. Tyari volk kon na strati toen der tijd. Now a no e go nanga kondre bun, ala man sabi toch. San a man e du? Dan a man e kosi Holland, den man fu Holland, dan a man e kosi den man VHP, abi ala gron ini Sranan, disi nanga dati. Wel, san Hooghart abi na sani, fa yu e kari a project, yongu? Noordwijk, dati sei. Omeni dusun dusun hectare a man abi. Dan a man no e opo en mofo. VHP abi gron, oké, mi no e taki den man no abi, maar iedereen heeft recht op een stuk grond. Maar je moet het land dan tot ontwikkeling brengen. A gron te yu e feni, yu mus tyari en du wan sani. A man abi over Dyogi. Dyogi du omeni sani ini en gron, a man e du, ma Hooghart e verhandel ini gron. Èn dan a man e tan kosi VHP, dan a man taki koers na den VHP e drijf op disi nanga dati. Mi volg a man verleden yari. Dan mi wani aksi a man suma abi a regeermacht. Suma na kapten, suma na stuurman fu a kondre. Pars toch. Dan pars e verhoog den sani. Luku supermarkt, efu yu go ala dei den man e kenki prijs, ala dei. Koers doro 15 kaba fu euro, brada. Van 8 zoveel na 15. 100% a man verhoog bijna, hè. San den poppenkast e du drape? Dati den trawan e feni san e voer, den feni amnestie, hè? Disi na beleid fu pars. Na soso rovers. En a man disi, yongu, na wan gevaarlijk verrader, volksverrader. Wi e kari a man Hooghart. Hooghart, san Hooghart e du? Hooghart e tan roof, a man e tan vreet. Overal na den stratlot, post, a man poti den pikin leki diktori, oké, dat mag. Maar a man no mus klets over VHP, VHP, VHP. Deze man is een grote racist. Ik, Henk Pandey, Pupa e taki en. Den man disi te doen, Hindustani nanga Krioro sa ben libi in vrede, leki brada nanga brada, nanga sa brasa bosi. Daardoor den man disi te doen, ellende fu den man disi, denkwijze fu den man disi, dati den man e tyari feyanti kon makandra, hè. Dus Hooghart moet zijn bek dicht houden en bedanken, want a man na wan racist, a man na wan rommel, na wan puinhoop. Hè? Dati na Hooghart. Oké, dus Hooghart no mag taki niks volgens yu, Pupa. Hooghart no mag taki, kijk, je mag de wereld verbeteren, maar je moet bij je eigen eerst beginnen. Yu sabi? A man abi botro tapu en ede. Omeni sani fraude, omeni presi a man no fu furu, omeni presi a man no e nyan. Hè? A man e sjoemel overal. Dan komt hij kletsen over VHP. Hij moet voorzichtig praten als hij praat. Hij moet de waarheid spreken. Hij moet niet gaan kletsen en lullen. Sorry dat ik deze termen gebruik. Nee, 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 Jana, dit is Nederlands radio, ja, vrij, je mag taki alles aan. Hey, maar Pupa, niks no fout toch, efu a man taki Dyogi, mi weri president srefi taki Dyogi furu omeni gron. Fu VHP. Luku, luku, mi e feni efu den man furu, yu mus sroto den man. Ma kon bigin nanga a furu na den bangi. Den potiman volk, den moni fu den man san den man furu. Fa fu dati, trek furu, hoefdraad furu, Omeni man yu e yere, Vijay Kripalani, ala den man nen. Ooit yu si tak' den man sroto dan na strikt? No wan fu den man no man verhoor ete. Toch, het is veel geknoeid en het gaat niet om een paar guldens. Het gaat om minimaal 500 miljoen dollar vreemd valuta. Hè? Ala den owru bejaarde man san ben de nanga pensioen, wroko te nanga 60 yari, yo. Den man freti ala den man moni. Wan man sroto? No wan man no sroto. Hè? Abraham, san Abraham e du? Omeni miljoen vierkante meter, kilometer dan a man abi tapu en nen. Hè? Den man sroto, wan sani den man e taki? Omeni gron den man disi abi, yon? Dan oké, Jogi, efu a man furu, dan yu sroto a man. Efu a man furu, wie dan ook, efu a man furu. Ma dan yu no mus sroto Jogi nomo. Yu mus sroto ala den man san furu. Yu no mus verleen amnestie nanga den flauwe bullshit kul san den man e kon. Pupa, mi si tak' te den man val VHP, dan den man VHP rustig, dan yu e taki, yu na bokser fu VHP. Ei, ma yere, Pupa, yu taki Hooghart abi omeni gron, of hoe kom je bij? San yu e taki? Dus gron, mi kan bewijs, na domein, efu yu go puru wan uittreksel, omeni gron de tapu a man nen, a ben poti omeni gron tapu en pikin nen. Hij zit overal te roven, dan lult hij, dan klets hij. Hooghart na wan laste man san mus kon taki. Echt mi e taigi yu. Efu yu ben abi wan goed gedrag, wan bun beleid, wan bun visie, wan bun nen, dan kan yu kan praten, ei, a man disi mus. Maar terwijl yu furu omeni miljoen, omeni sani, yu furu, yu e roof drape, dan yu e kon verbeter den man dati. En efu den man fu VHP furu, omdat san ede mi e taki gi VHP, mi e taki gi iniwan partij, eigenlijk de partij san abi wan bun beleid. Luku, mi no taki VHP no ben furu ini a vorige ten fu den man. Di sani ben de Lachman, fa yu e kari den trawan, Ranjitsingh, nanga Ramjit Sardjoe. Yu sabi, mi no taki tak' den man no furu, den man furu tu, behoorlijk. Yu sabi, en daarom te yu leki NDP, wi abi wan bigi mofo, tak' yu o sroto disi, yu o sroto driekwart fu den VHP, yu no sroto no wan man. Yu bo sroto Michael Yontjimpa, yu sabi omeni gron Michael Yontjimpa nanga Somohardjo verhandel? Michael Yontjimpa poti ala den moni na Canada Bank. Ala den sani disi mi sabi. Ma den man no sabi, den man bo sroto den man. Pars bo sroto den man. Pars don, na kari a man no sroto no wan man. Den man tron a moro bigi rover te nanga now. Te nanga sedert 75, den blanken na 300 yari, ma daarnaast na NDP na den moro bigi rovers. En yu e si wan man e sroto, no wan man e sroto, yara brada, yu e si toch. Kon mi duidelijk bewijs de ala sani. Ma Pupa, san NDP furu dan? Den taki den man na rover, san den man furu concreet? Want mi de diaspora, mi no man si ala sani, en den sma, mi srefi no man volg. San den man furu srefi, NDP? Oké, dan leg je uit. NDP no furu, den man roof, roof. Leki fa den man e taki roofbouw na wan gron, te na de uitputting, dan den man e go suku na wan sani. Dus te den man disi roof wan presi, a klari kba, dan den man e go tra presi. Go luku omeni moni den man disi roof. Lening op lening. Te den man e taki, te man e plan wan sani, bijvoorbeeld wan broki mus meki 80 miljoen. Dan broki a 40 miljoen no go na den man saka. Ala den bewijs disi de. Den man sabi tak' a no e kost, den man no e du inschrijving. Na mati fasi den man e seti kon. Na leki fa Bosje ben du toch. 28 miljoen a man meki tapu a broki Bosjebrug. A moni de a Hongkong bangi. Meki den man go du inzage, dan yu o luku, yu o feni a tori. Yu sabi toch? En ala den man san den brada drape e furu, daarom mi e taigi, daarom mi e taigi, het gaat een beetje racistisch klinken, maar mi no e bedoel en so. Luku, sanede mi e taigi, un gi Chandrikapersad, Gregory Rusland, Tigri Barba, meki den man disi drai a kondre. Dan yu luku omeni man e sroto. Dan want den man disi na botro tapu ede. San mi e sabi yere. Ala den man disi na krinman, Chandrika ook tu na wan krinman. Mi no si a man, mi no yere fa a man taki a man roof, fa a man furu gron, disi nanga dati. Gregory Rusland idem dito, Tigri Barba, Belfort ook tu. Dus den man disi man bleki leider. Luku now mi e yere wan farlijk bun nieuws. Hè, Bonsai. A man go join VHP. Zijn goede dingen toch, iedereen wil helpen om het land te redden. Den man disi sungu a kondre kba. Go luku den levensmiddelen ini den wenkri, brada, yu e skriki, yongu. Hè? Wan bleki sardin, yu sabi Hindustani e nyan meest sardin toch? Now na delicatesse, yu sabi omeni wan bleki sardin? 40 SRD, yongu. Wan sani san ben seri dri zoveel. Hè? Wan paki merki, go luku den softcoal, ala den sani kan, yongu, nanga 10%, 20%, ala dei den man e kren a prijs. Ala dei prijs e verander, yongu. Ala dei, mi brada. Ei, Pupa, ma yu e taki ook tu tak' Hooghart na wan racist. Ya. Fa yu e bedoel nanga dati, a man na racist? Omdat yu mus luku te a man e taki, altijd a man e abi over Hindustani. Altijd. A man disi nanga Brumana na sem toch, ik denk dat van hetzelfde hout gesneden zijn. Terwijl te yu redi ini wan kondre, un alamala mopo, fu Afrika, fu India, Indonesië. Èn luku ini so harmonie wi e libi altijd. Sedert den man disi kon apartheid disi altijd opsteken, mekaar opsteken. Èn un no wani a sani dati, yongu. Mi man kon nyan wan bana griti, bana supu a yu, yu kan kon nyan wan dal nanga noem maar op na mi oso leki fa a ben de altijd, yu sabi. Ma den man disi e tyari a kondre kon bruya, yongu. Den man abi so moeilijk baka, toch den man disi e proberi taki soso rotzooi nanga rommel. Ya, pupa, mi e yere taki yu faya tide, san psa? Ya, toch. Yu sabi, mi de België now, mi e lai glaswerk ini container. Èn dan now nanga a corona tori, dan bijna a fu den wrokoman no kon. Oké. Èn dan mi taki, no, dus fa mi e bel yu dya na België yu de nownow so? Ya, België mi de. Oké. Ei, fa fu den business, want yu abi omeni bigi bedrijf ini Sranan, toch? Fa yu e du nanga a koers? Fa yu e du nanga den bedrijf, a koers? Luku, tide net a meisje bel mi, yongu. A taki: "Meneer Pandy, de koers is bijna 15 voor de euro." Èn yu sabi mi e tyari furu sani fu Europa nanga India kon. Ma euro mi abi fanowdu gi Europa. Dus now mi mus go teri gi 1 euro te mi wani bai 15 SRD. Dan san e psa? Dan now, dan yu mus bereken na bijna 100% baka, hè, vanaf 8 zoveel go 15 zoveel. Na bijna 90%. Dan now yu abi verhoog a prijs. Èn dan poti volk salaris no e verhoog nanga 90%. Fa den man o bai? Èn te mi prijs Sinterklaas ala leisi, yu sabi mi winstmarge de tussen 20 en 25%. Dan te mi prijs Sinterklaas, mi no man dek den kosten srefi. Wrokoman e aksi verhoging ala dei, yongu. Èn den man leti. Want efu den man ben gemiddelde salaris na 3000 SRD. Dan den man ben, dan koers ben de ini a ten dati pak maar 1 op 3 zoveel, 4 zoveel. Oké, mi pas aan de prijs, de koers, de salaris fu den sma. Ma dan now ala dei a prijs e kren, dan fa den sma o bai, fa den sma o libi, yongu. A sani dati wi e denki, luku, mi abi en bun, brada. Mi no firi mi kan stop wroko. Maar bij mij gaat het dat het volk van Suriname altijd voor de gek zijn gehouden. Laat ze een keertje genieten. Meki den man man bai den levensmiddelen. Yu e go meki broki, yu e go meki highway. Hè? A sani dati de fanowdu, maar niet nu. Nu moet je goede medicijnen hebben. Het volk moet goed eten en drinken kunnen hebben. Dat is het belangrijkste. Dat den man disi no e begrijp. Omdat den man disi abi 20 salaris, 10 salaris, valuta, disi, den man e krui, den man e voer, den man man kom uit. Ma a poti volk dan? A poti volk no man, yongu brada. Mi ain no watra son leisi, yongu. Echt mi e taigi yu, a no man. Yu mus luku den owru sma no man wroko moro, den 65, 70 yari. Oké, den yongu yu kan go ini a gron, yu go prani wan pepre, yu go prani disi dati. Ma den sma, den sma na neks, neks den no abi, yongu. Den sma e pina, mi e taigi yu, yongu. Ik heb goede informatie. En daarom mi e taigi den journalisten in Sranan swak. Echt mi e taigi den man go na den dorpu, interview den sma, sori den man, poti a beeldbuis tok. Luku san e psa nanga a kondre. Hè? A no kan go so, no kan go so moro fara. San na koers now ini a kondre, ini Sranan? Tide? Bijna 14 zoveel yari. A meisje bai tapu 14,30 tide. Euro. Ja, ja. En, ja. Hey, ma pupa, dan pe yu e bai yu dala? Na centrale bank of na bank? Pe yu e bai yu dala, leki zakenman? 33 yari wi e drai a bedrijf RKS Trading, Ruma International. Ala man sabi a bedrijf RKS. Ala man. Mi o taigi yu, te nanga dei fu tide noiti centrale bank gi mi wan dala tapu a wisselkoers. Altijd un bai tapu blaka na den cambio. En den cambio e drijf a prijs go na luchtu. En luku, mi o taigi yu, a bepaalde sani fu den cambiohouder. Na meeste Hindustani abi cambio, hè? Meeste Hindustani abi cambio. Mi taigi yu wan sani fa den son ben taki. Mi bo teki ala den vergunning fu den musu disi, dan bo sroto den ras alamala. Want den man disi e drijf a koers inderdaad go na luchtu. Maar dan jij als president, als beleid, wat het beleid voert voor Suriname. Yu mus kon in actie now toch. Yu sabi toch. Jij moet nu in actie komen en mi leki handelaar. Den man na, te mi e bel mi bangi, Hakrinbank mi e du zaak, hè. Den man na dala gi mi. Den man taki a no man, ini a euro, un na dala. Pupa, yu sabi te man e taki, wi e taki openlijk toch. Want mi e yere furu mati fu mi fu NDP e taki na den kuli e foku a kondre op nanga a koers, nanga cambio, den kuli. VHP. Ya, luku, ai, mi breiti gevaarlijk te yu taki so, dati mi e leg yu. No, no, a bun, bun, bun. Dus san en, luku, ai, luku, efu mi bo de adviseur fu Sranan, no wan kan mi ben ruim ala cambio op. Ala beleid bedoel nanga bank en bank doen zaken en bank krijgt de valuta's van de moederbank. En a mus seri, lijst e meki gi sortu bedrijf, omeni seri. En efu a bedrijf dati importeer a goederen dati, dan yu e naki a man precies zo netjes invoerrecht na en tapu. Dan no wan fraude no kan plei. Ma den man disi na beleid, den man no man denki. En daarom mi e taigi yu, te wan nyun regering fu Chandrika kon, NPS kon, nanga Tigri Barba, den man disi, dan mi o taigi den man gratis mi wani tron staatsadviseur. Vooral na HI. Mi kan gi den man advies. Luku nownow de, fa Kursei, san den man du, den man trek ala den vergunning fu den cambio wen. Alamala. Den e sroto den man, bigin go sroto den man, teki ala den voorraad fu den man moni, den e pusu a sem moni san e gi den cambio, pusu en na bangi, meki den bangi seri valuta gi bedrijfsleven. En bedrijven import. En dan moet je ook staatsimport doen, toch? Luku, 1 kilo aardappel na 18 cent. Den bun wan, normaal wan, hè? Go luku a prijs ini Sranan, toch? Dan staat e importeri en, a dala e tan na staat. Fu dati den man e sorgu tak' den 26 basisgoederen san wan libisma fanowdu, yu e importeri zelf en yu e poti yu prijs. Yu sabi, leki ini India. Daarom mi e reizen furu, dan mi e leri furu. Ini India ala den prijs de ini koranti, ala dei taki aardappel na so wan prijs. So, efu yu seri tumsi furu, den man e naki wan bun bigi butu, den man e teki vergunning. Dan ga je een les leren. Ma efu yu sidon, yu smoko, a president e smoko en lai. A man drungu heri dei, a man no e functioneer. Fa a man o seti a kondre? Den man disi e denki soso row, soso row. Nee, nee, yu de tapu radio, ere, èn mi e teki op. San yu taki, a president e smoko lai, san yu taki, a e drungu? Ya, a man e smoko, a man e drungu heri dei, a man no sabi san a man mus du. A man no sabi san a man mus du. Yu sabi, na soso falsi, falsi nyunsu den man disi e gi. Taki disi, dati, dati, yu sabi. Ala sortu lei den man o saka a koers. Fa a koers gwe tide? Hij zou de koers laten zakken, toch? Dan fa a koers de tide? A koers kren na 100 procent, 100 procent. Trijs de president beloof ini wan dorpu tak' a man o tyari a koers kon onder de 9. Dan yu no breiti? Yu e lafu, Pupa, yu no mus lafu tu. Na serieus tori mi e taki dya. Yu sabi san mi e lafu? A man, a du no, a man dati, Bouterse na wan moordenaar, na wan bejaarde moordenaar. Tigri Barba lobi taki a sani disi, toch, dan mi e arki, dan mi e taki, eindelijk a man e taki a juiste sani. A man no man denki moro fa a man drai wan kondre, brada, kon taigi yu tru. Je moet mensen hebben die inzicht hebben, die zicht hebben op zaken. Yu sabi, yu no, yu e go bow broki, dan a volk e pina, a volk no nyan. Terwijl het gras groeit, a sei e dede. Ya toch, dus a beleid no bun. Alamala e roof, disi, dati. Èn no wan no e sroto. Yu sabi san a morserij den man meki nanga centrale bank nanga den valuta toch. Pe den valuta de? Soso leni, leni, leni. Oké, wan kondre mus leni, mag leni. Yu sabi, ma yu mus sabi o fara yu e leni, yu sabi. Ma dati te yu leni, ala sani yu e pand, ala sani pand. Disi, dati, den onderpand, dati, den onderpand. Èn suma e gerei, den Sinesi. Go luku omeni udu den man e puru, yongu. Den man seri a heri busi gi den man 200 miljoen. Dan den Sinesi puru udu kon bijna 200 miljard. Yu sabi, dus je moet het zelf doen. A kondre mus du ensrefi, export udu. Puru ensrefi, seti den udu go na Europa, Europa abi udu fanowdu, Azië abi udu fanowdu. Yu sabi, ma den man disi na hersen, den man e luku a gowtu tori ook tu. Yu sabi omeni moni e kon ini a gowtu, yongu, den man e puru a en bon. Hè? Dan Sranan e tan leki a kawra yapiyapi, sorry, yara. Taki, hey, terwijl den man ben puru a gowtu srefi, pa, un no ben pina nownow de, yongu. Yu sabi, Telting ben taki a tori taki a reserve gowtu, efu yu go ini en yu o faya. Èn dati den man du, den man bosi a heri sani. A heri kondre den man disi vernietig, yongu. Kon un de eerlijk. 80 di den man disi ben kon, a koers ben kren, pap, direct go na loktu. Nownow de, den man disi don baka, luku san psa nanga a koers de. Dan man taki a o saka a koers, is alleen maar koeterwaals praten ze. A koers no man saka, nooit den man disi man saka en. No wan kondre no wani yepi un toch, no wan kondre no wani yepi un. Pupa, a dyesi no e bribi na president. President taki a man o tyari a koers kon onder de 9, dan yu e lafu. Yu na zakenman, juist yu mus breiti toch? No, ma yere no, dati na luchtkasteel a man e bow, a man de ini wan dream world. Yu sabi, a man e dren taki a man o tyari a koers kon na gron, disi nanga dati. A man disi, efu a man disi mus ben tyari a koers, door a man disi te doen, a koers fu dala ben de 2 zoveel nanga 3 zoveel. Door a man disi te doen, tide a koers na 15, 14 zoveel. Hij is president toch? Hij is de verantwoordelijke. Hè? Sabi san, èn dan now a volk e pina. Dus a koers kren ini wan mun, ini wan mun met 100 procent. Oké. A van 8 zoveel na bijna 15. Ja, ja. Fosi un rond af, mi lobi altijd a tyin brada fu yu na NDP, Abdul Fafeng. Abdul, a man dati na wan asi, yongu. Dus a boi dati, yu sabi san, den man e gebruiki a boi dati, ma a don al law, yongu. A man disi na wan boi san na hersen. Dus a man e dyompo dyompo. Yu sabi, mi no sabi efu yu no Hindustani den man e taki, yu sabi, te tu yongu alata e dyompo, yu no sabi san den man e du, no? Nee, san den man e du? Den man e dyompo per ongeluk, dan den man e dyompo go ini a stront. Dati na Abdul. Yu sabi, a man dati na sticht, a man no sabi san a man e taki, yo. Abdul, den man disi san sidon drape, den man na zomaar spek en bonen. Yu sabi? A man no sabi, niet eens sabi waarover het gaat. Dan den man, yu no yere a nyun systeem fu den man, amnesty. Te yu furu ini Sranan, leki parlementariër, dan leki fa den man Centrale Bank, noem maar op, dan den man e go na strafu. Den man e kisi amnesty. Na wan nyun modo. Plus den man kan hori a moni san den furu. Juist, den man kan hori a moni san den furu, ai. Yu sabi? Dus na a sani disi mi e taigi yu, brada. Ma kon wan dei na studio fu yu, dan wi o taki uitgebreid. Nee, ja, nee, graag, graag, srefi. Ma yere, mi si wan film san fu yu baka wan fu den dei disi, tak' yu meki srefi druk tak' president Gani keri go taki nanga den sma. A no, a mag toch? Ja, man. Wakti, ja, yu taki baka, yu ben val uit. San psa, a man mag fu Gani keri toch, ja? A man mag Gani keri, hij mag overal gaan. Ma dan san psa? Democratisch. Ma san na a probleem, a man e go beïnvloed den man. Ma den Nickerieman, den man e app mi, omeni fu den man, den top top man. Den man taki san a man disi kon du a Nickerie now, yongu. A man sungu a hori kondre. Dan mi e leg den landbouwer uit. Tak' luku, omeni yu e pai wan saka mest. A leisi, ala den sani dati. En dati sani san yu e adem, a e beschadig yu nier, yu long, yu ai. Hè? Geneeskundige behandeling no de gi unu. Dan a man e kon, dan a man e kon slijm, a e kon taki taki ya disi. No wan sturu a man disi no e feni a Nickerie. No wan sturu, ala feifi na VHP. Ala feifi. Mi e kon nanga wan kisi dempel ini a studio fu yu, efu den man feni wan kisi, wan sturu. So den Nickeriaan de gebelg, hè, ma den man slijm, den man e taki niks. Dan den man e bel mi, den man taki, den man kon, den man kon nanga wan band. Den man tyari wan band. Meki den kuliman drape dansi. Kon bro, iki poyo, bro, kon yo. Yu sabi, na den ingi siki toch. Ja, ja, den man kon nanga band, ma a ben druk toch, president doro a Nickerie. Ja, ja, ma yu sabi san ede toch, ma nyan dringi toch, bun furu sopi prati toch. En ala man abi angri now, yu sabi toch. Ala man abi angri. Pupa, yu e denki tak' na den man e hori a man voor de gek ini Nickerie? Ja, 100%. Den man e kosi a man, dus, titi a fesi man, den man nuchter, dan den man bigin bel, den man taki a vies en vuil, den man e kosi a man. Den man taki san a man e kon lul now dya. A man e reken now fu en wan sani. A man taki un no law moro. So den man e taki, yere, mi e taigi, den man de gebelg, den man e pina toch, brada, ala man e firi en, mi mati. Ala man e firi en. Yere? Ja. Oké. Nanga laatste vraag fu yu. Fa fu yu a tra mati fu yu, Rashid Mohammed Doekhie? Nanga Abraham, san psa, yu papa na yu gi den tori dya diaspora, srefi. Luku, san psa, Doekhie, Rashid Doekhie, hè, mi e kari nen, yu sabi. Rashid Doekhie na wan man san den man e kari Begaar Kelota ini Hindustani. Na den kopro kulturu sani fu unu. Tan na barant a bele, a e dyompo disi sei, a e drai dati sei, a e drai dati sei, yu sabi. Pe nyan o de a man go. Ma na wan scenario den man e seti, yere. Mi vermoedens na wan scenario, tak' zogenaamd Doekhie no go na NDP, den man no wani a man, a man nanga Ramon kisi trobi, sroto ben broko fu wan gate, noem maar op, fu a centrum. Dus na wan bullshit verhaal den man e ferteri, mi den man no abi kon leg uit. En Doekhie na wan man, luku, wan man leki Doekhie, mi o taigi yu eerlijk, a man na wan fallijk, arrogant kerel. A man no sabi precies san na wan waarde fu wan libisma. A man no sabi fa a man mus go om nanga volk. Deze man is een nul. Hij is een grote nul. Hij heeft geen gedrag. Hij is de man toch die in assemblee werd gesmeten door Ronnie Brunswijk. Hij is de man die geitenneger door de zaal roept, terwijl Tjinengre alles maar volgt assemblee gedoe. En heel grontapu. Deze mensen zijn niet waardig. Ze hebben de waarde niet om daar te gaan zitten, broeder. Snap je? Den man disi mus krin. Kosi, taki sortu criminaliteit den man disi ben abi in het verleden. Dan yu e kon na aanmerking fu sidon ini a gebouw drape. Want wij betalen de kosten. Het volk verwacht goede kwaliteit van hun. Maar den man disi na altijd onbeschoft in de assemblee. Heri grontapu sabi fa un assemblee ziet eruit. En dat is een schande. Mi e taigi yu danki, yere, mi brada. Grantangi. Henk Pandey Pupa, criticus, kritische burger fu Sranan. Grantangi, meneer Pandey Pupa. Lobi, lobi, thank you. Standvast Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Standvastig Radio.